Pamiarsa, ri sajeroning pamargi upacara mamukur utawi atma wedana ring Bali, kaedin antuk ngamargiang ngangget don bingin olih krama Hindune. Akeh umat sane nenten uning indik semertin kawentenan nganggen don bingin pinaka cihna nglinggihang siwa ring sawa. Upacara ngangget don bingin ring sajeroning upacara mamukur utawi atma wedana salami puniki wantah kasarengin olih umat, nanging durung tinas uning semertinyane. Upacara puniki kalaksanayang risampun upacara ngulapin tur nyanggra pamargi upacara ngajum miwah murwa daksina. Sakadi sane kamargiang, ring edan upacara mamukur Ida Bagus Oka Widagda Putra ring Griya Gede Tegal Jingga, Desa Sumerta, tanggal 12 Februari, magenah ring jaba Pura Puseh Sumerta. Manut pangamat agama Hindu Ida Bagus Gede Pidada, upacara ngangget don bingin madaging akeh tetuek. Tios pinaka dresta, taler dados cihna utpeti, stiti saha pralina. Roh leluhur sane mawali karauhin nglintangin upakara pangulapan sanga urip, raris kalinggihang jiwa siwa mangdane sida mawali maurip. Makasya don bingin pinaka prabawan siwa, sane masikian genah sareng sanga urip, kalanturang antuk ngamargiang mamukur. Raris kahias ring upacara ngajum ngangge sarwa sekar wangi, nglantur mawali ka pralina dados puspa. Manut Ida Bagus Gede Pidada, nenten sami taru bingin sane kadadosang genah ngamargiang atma wedana. Pohon bingin sane kapilih sadurungnyane sampun kaprateka antuk upacara sane kapuput olih sulinggih tur sampun kacumpuin prajuru adat. Itu dia, nggih. Mamukur ngasti wedana. Kabaos raris munggah ring daun bingin. Itu punika ya, apa sebab begitu? Boleh wani rasa. Wani rasa adalah siwa. Semua akan menuju siwa. Awinan daun siwa. Itu adalah daun waringin. Wanti raksa. Awinan kanyanam daun bingin. Bingin nikilah waluya pinaka siwa. Duaning urip puniki mukti siwa. Apunika awinan daun bingin. Kenapa selalu di pohon bingin dekat pura, bukan sembarang tempat? Ya, bingin yang digunakan adalah bingin yang sudah maprateka. Di mana pun tempatnya asal sudah maprateka, maoton, ngawit saking bulan pitung dina nyantos pawetuan. Oh, kénten. Maprateka dados. Nggih, napkala wénten ngasti wedana. Mamukur, nyekah, dan lain-lain. Berarti tidak sembarang bingin, nggih? Tidak sembarang bingin. Bingin ya sané sampun maprateka nika nganti bawah. Nggih. Punika binginé. Upacara Atma Wedana ring Griya Gede Tegal Jingga Denpasar kadulurin antuk ngamargiang negtegang beras, nglantur ngadekang puspa, murwa daksina nemoning rahina Buda Paing Krulut, saha nganyut ka segara ring rahina Wrespati Pon Krulut. Sweca Bali TV.